Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Syukur alhamdulillah kami ucapkan. Tak lupa sholawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, keluarga, juga para sahabatnya. Sahabat beriman yang berbahagia, terima kasih telah mampir ke channel Farid TCG. Semoga keberkahan senantiasa menyertai kita semua. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen, juga share ke yang lainnya, agar channel ini semakin berkembang, berkah, dan bermanfaat untuk orang banyak. Kisah-kisah kesuhudan dan kesederhanaan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam banyak sekali terdapat dalam kitab-kitab hadis. Kesuhudan dan kesederhanaan adalah pilihan dan kesukaan beliau. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, kefakiran adalah hadiah istimewa untuk seorang mukmin. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Robku telah menawariku gunung-gunung maka akan dijadikan emas. Aku berkata, Ya Allah, aku lebih suka makan sehari dan lapar pada esok harinya. Jika aku lapar, aku dapat merengek-rengek kepadamu. Jika aku kenyang, aku dapat memujimu dan mensyukuri nikmatmu. Hadis riwayat Tirmidzi. Demikianlah kehidupan jiwa yang suci, yang namanya sering kita sebut, dan kita juga bangga menjadi umatnya. Untuk itu, kita seharusnya selalu mengikuti beliau dalam segala hal. Suatu ketika, disebabkan permintaan nafkah yang sedikit lebih oleh istri-istri baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau bersumpah tidak akan mendatangi mereka selama 1 bulan sebagai teguran terhadap mereka. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tinggal seorang diri di kamar atas yang dibangun terpisah dari rumah beliau. Kabar angin telah tersebar di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum bahwa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah menceraikan semua istrinya. Saat itu, Umar radhiyallahu anhu sedang berada di rumah. Ketika ia mendengar berita ini, ia segera berlari menuju masjid. Di masjid, terlihat para sahabat radhiyallahu anhum sedang duduk berpencar-pencar menangis karena takut akan kemarahan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikian juga kaum wanita menangis di rumah-rumah mereka. Umar radhiyallahu anhu segera menemui putrinya, yaitu Hafsah radhiyallahu anha. Ia juga sedang menangis di kamarnya. Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Mengapa engkau menangis? Bukankah selama ini aku telah memperingatkan kamu dari berbuat sesuatu yang dapat membuat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam marah?" Lalu, Umar radhiyallahu anhu kembali ke masjid. Di sana terlihat sekelompok sahabat radhiyallahu anhum yang sedang duduk menangis di dekat mimbar. Ia pun ikut duduk bersama mereka sejenak. Namun, kesedihan yang mendalam membuatnya tidak dapat duduk. Lalu, ia bangun dan berjalan mendekati kamar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Melalui perantara seorang hamba sahaya, Robah radhiyallahu anhu, yang duduk di tangga kamar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ia meminta izin untuk masuk. Robah radhiyallahu anhu masuk dan memintakan izin untuk Umar radhiyallahu anhu. Tetapi beliau sama sekali tidak menjawab. Robah radhiyallahu anhu kembali dan memberitahukan hal ini kepada Umar radhiyallahu anhu. Saya telah menyampaikannya, namun beliau tidak menjawabnya. Umar radhiyallahu anhu pun putus asa dan kembali duduk di samping mimbar, namun tidak bisa duduk dengan tenang. Beberapa lama kemudian, dengan perantara Robah radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu kembali mencoba meminta izin untuk menemui baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Demikianlah hal ini berulang sampai 3 kali, dan semuanya tidak mendapatkan jawaban. Di kali yang ketiga inilah, ketika Umar radhiyallahu anhu akan kembali, Robah radhiyallahu anhu memanggilnya dan berkata, "Sekarang kamu diizinkan masuk." Umar radhiyallahu anhu memasuki kamar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah melihat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang berbaring di atas sehelai tikar, tanpa alas kain sedikit pun, sehingga guratan tikar itu terlihat jelas di badan baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang suci itu. Beliau berbantalkan kulit binatang yang berisi serabut kurma. Umar radhiyallahu anhu bercerita, "Aku memberi salam kepada baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Yang pertama kali aku
Tanyakan kepada beliau, apakah Tuan telah menceraikan istri-istri Tuan? Beliau menjawab, tidak. Selepas itu, untuk menghibur hati baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, aku berkata, ya Rasulullah, kita kaum Quraisy selalu menguasai kaum wanita kita, tetapi ketika tiba di Madinah mereka melihat kaum lelaki Ansor dikuasai oleh wanita mereka, sehingga wanita-wanita kita pun terpengaruh oleh mereka. Setelah itu, aku berbicara beberapa ucapan yang membuat baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tersenyum cerah. Aku memperhatikan semua perabot di kamar baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada 3 helai kulit yang belum disamak dan segenggam gandum kasar di salah satu pojok kamar. Aku melihat ke semua penjuru tempat itu, dan aku tidak menjumpai benda lain selain benda-benda tadi. Melihat hal itu aku pun menangis. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, mengapa kamu menangis? Aku menjawab, bagaimana aku tidak menangis ya Rasulullah? Aku telah menyaksikan bekas guratan tikar di badanmu yang penuh berkah ini, dan aku melihat keadaan kamar Tuan di depanku. Aku berkata lagi, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengaruniakan kepada umatmu kelapangan. Orang-orang Parsi dan Romawi tidak beragama dan tidak menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, namun mereka hidup mewah. Raja-raja mereka, Kaisar dan Kisro, hidup di taman-taman yang di tengah-tengahnya mengalir anak sungai. Sedangkan Tuan pesuruh Allah, orang yang sangat istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi Tuan hidup dalam keadaan seperti ini. Ketika aku mengucapkan kata-kata itu, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sedang bersandar di bantal. Begitu aku selesai berbicara, beliau langsung duduk seraya berkata, wahai Umar, apakah sampai kini engkau masih ragu-ragu? Dengarlah, kelapangan di akhirat nanti jauh lebih baik daripada kelapangan di dunia ini. Orang-orang kafir itu mendapatkan kesenangan dan kemewahan hidup di dunia, sedangkan kita akan memperolehnya di akhirat kelak. Aku berkata, ya Rasulullah, berdoalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuniku, aku bersalah. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah pemimpin dunia dan agama sekaligus utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, beliau tidur di atas sehelai tikar tanpa dilapisi apapun yang menyebabkan ada guratan di badannya. Kita juga mengetahui keadaan perabot di rumah beliau. Tetapi, ketika ada orang yang meminta beliau berdoa minta kelapangan, beliau malah memperingatkannya. Seseorang bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di rumah? Aisyah radhiyallahu anha menjawab, alas tidur beliau terbuat dari kulit yang berisi serabut kurma. Hafsah radhiyallahu anha juga pernah ditanya oleh seseorang, bagaimanakah keadaan alas tidur baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di rumah? Jawabnya, sehelai kain kasar yang dilipat 2 yang dihamparkan sebagai alas tidur baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Suatu hari, aku pernah melipatnya menjadi 4 lipatan agar menjadi empuk. Keesokan paginya, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya, apa yang telah kamu hamparkan untukku tadi malam? Jawabku, kain yang sama, tetapi aku melipatnya menjadi 4 lipatan. Beliau menyahut, lipatlah seperti dulu. Kenyamanan seperti tadi malam menghalangiku bangun tahajud. Lihatlah keadaan kita sekarang. Betapa Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan kelapangan kepada kita, kasur kita empuk dan nyaman. Namun, kita bukannya bersyukur, tetapi malah banyak mengeluh.